Gözlerindeki mührü kaldırıp hakikati ne zaman göreceksin abi? Yetti gayrı Ertuğrul. Senin bu ipe sapa gelmez laflarından bıktım usandım. Yeter. Yeter artık. Siz iki kardeş ne zaman anlaşacaksınız? Size bir vazife vereceğim. Belki bu sefer anlaşırsınız. Emir Saadettin'in davetine vekil olarak ikinizin gitmesini istedim. Ana, Ertuğrul'un Saadettin köpek hakkındaki fikirlerini bilmez misin? Nasıl ona da vekalet verirsin? Emir Saadettin çok önemli bir meseleyi istişare etmek istermiş. Ola ki sizden bir şey isterse tasvip etmediğiniz hiçbir şeye evet demeyesiniz. Eğer biriniz hayır derse öbürü de buna uyacak. Anlaşıldı mı? Gidin artık. Banu Çiçek yiğit kızdır. Dediğimiz vakit Karakayalara gidecektir. Vazgeçmek, teslim olmak yok. Herkes ne edeceğini biliyor. Yarın hakikat yüzünü gösterecek. Banu Çiçek nerede? Tuğtekin. Doğan Alp'i iyi tanırım. Elinizden geleni ardınıza koymayın. Ağzından laf alamazsınız. Hem bu hesabı Haymağına görmeyecek miydi? Yeter yeter yeter. Bugünlük bu kadar yeter. Hayme Ana'nın ne edeceğini göreceğiz bakalım. Tuğtekin Bey. Ne vakittir bağlı olan bir Alp'i dövmek bir beye şeref kazandırır oldu. Ne zamandan beri beylik öğretir oldun Ertuğrul Bey? Hakikat ortaya çıkana kadar Alp'ime ilişmeyesin. Öfkenize gem vurun. En azından Emir Saadettin köpeğin davetinden geri gelene kadar. Hayme Ana kervansaraya gelmiyor mu? Yok. İkimize vekalet verdi. Biz geleceğiz. Bu da senin marifetin değil mi Ertuğrul? Oba yetmedi, şimdi Türkmen beylerinin huzurunu bozarsın. Hakikati bulmak için gerekirse tüm cihanın huzurunu kaçırırım.